like stay humble, respect your coaches, mamela coach bakho bathini, respect abazali bakho, and don't give up. Welcome to a special episode of 1v1 Football with me, Amtulani. And today, I think it's a special episode because we are talking to the Chakas, Sithetha no Tata kaHlumile, together with uHlumile Chaka, a Mamelodi Sundowns attacking midfielder who is fresh out of a COSAFA tournament, CAF African Schools Championships tournament for 2025 for under 15s, where uHlumile got a goal, 2 assists, and 2 man of the match performances. So we're talking to, yes, I'm a fan of this player. So I hope you enjoy this episode. If you do, please do not forget to subscribe. But for the people who have already subscribed, appreciate you. I appreciate your support. Thank you. Enjoy. Hey, Mola ndoda. Right? Right na. Right. Ngikala ngawo umncinci njalo. Utata uzo-understanda. Man of the moment nguwe, singawe namhlanje. But maniqale kuwe tata man. Khawutsho kunjani impilo? Hayi man, siyaphila mfo kababa. Right now? No, right. Boy, uziva njani after i-tournament lenisuka kuyo ye-CAF Schools Championship nabethwa i-Zambia. Just okay, maybe let's track back a bit. Ngokuya ububizwa kuthiwa nawe igama lakho likhona pha. How did you feel that? Benifile excited, ndivuya kakhulu like represent the national team because ukudala benifuna idlaleni. And then tata, xa i-boy ikuxelela into yoba ibizwe ku-national team, uzive njani wena as utata kaHlumile? Hey, ndidonwabe kakhulu umntakwethu andifuna uxoka. Indonwabisile loo nto leyo kakhulu because ukhona ubrother wakhe apha okuthiwa Ibongwe. Ibongwe Chaka. Very, very good player. Very good player. Udlala iwing yena. Uthe kwawubizwa lo mntana, kwathiwa kubizwa lo mntana kwisquad. Kwabuya ii-memories. Kwabuya ii-memories ngoba ubrother wakhe wayebiziwe kwi-national team. Waye-invithiwe ngo-2020, just before i-COVID. Okay. Just before i-COVID. I think ucoach uVela, he came down apha eCape Town. Wayelapha ePhilippi, ikhona enye indawo kuthiwa kuseVuyiseka apha. IPhilippi ke yaziwe ise-home of football apha eWestern Cape. Wayezama ukwakhe uVela apha. Kwadlala ibuntu, idlala nesquad sapha ePhilippi kwi-LFA. Okay. Yaphinde yadlala nesinye isquad saseCrossroad. Wabebukela uVela. And then le ntwana yam le indala, apparently uIbongwe wayenza ilist. I think i-country yavalwa nge-29 kaMarch, but there was something ababezaba nayo ngo-April. Yavala ikhanda elanduka, zapostponwa leyo landuka azange ithiwe called off, yapostponwa. Yapostponwa, then yedlule i-COVID.
babuyela ebholeni abantwana, I think around about October, November. Then to my surprise, laphela elophupha, just like that. Laphela elophupha lalo mntana baye phaya uIbongo, laphela elophupha into baye aye phaa kulaa nto kwi-national team ebiziwe. But ndethuka xa ndibona, hayibo, i-national team nje nantsi siya kwi-COSAFA ePort Elizabeth. Hayibo, kanti abantwana bebebiziwe nje bebuntu. I think they were about 5. Sasa sabona kusiya umntana oyi-1 ugoalkeeper. I think ikhona intwana phaa kwiStellenbosch, is a professional player ngoku ekuthiwa nguBig. Kuthiwa nguBig loo ntwana Ashin iphaa kukhipha i-DTC first team. Kwaye yona ke yodwa paka kwavakala nto kuthi kwavakala nto kwathuleka. But next day, the following year, January, ndaqonda uba no, you know what, mandobuza, because we were never told thina as the parents about what happened. Makhe ndabuza straight udirector we-academy le ibuntu for kuthiwa nguCase phaa, ndabuza straight, Mr. Case, uqhubekani, what happened ngeza collapse kwakubizwa abantwana kwi-COSAFA. Then kwaba ne-COVID, yapostponwa loo nto leyo. Then abantwana baya kwi-COSAFA ngoNovember, I think ngoNovember or beginning of December, but that's the Port Elizabeth. What happened? Kuba kaloku abantwana babebizile, ndenza nee-passport into, what happened? Lo mzita wanithobenzisisa wathi hayi uvela uthi abantwana abancinci, ii-players zethu ezincinci azikhunkulu. But ndabe ndiqonda uba uVela was here himself. uVela was here himself. He saw the boys. Esi story ndisixelelwa ngulo mntu wento yobana hayi abantwana uthi bancinci ntonto. uVele bebabonile abantwana ngethuba bebabheka waselecta and kwakungoMarch ngoko before i-COVID. So uzamxelela njani into yobana abantwana abancinci, and ke wenza umhlola ke laa mfolowa udirector lo phaa September, October. Ndambona endisendela uWhatsApp ebusuku ebuza le boy uba inayo na ipassport. Ndayethuka ke loo nto into yobana le boy ipassport ndandenze that Monday following uVele uba wayelapha ngomgqibelo. Yandithusa loo nto, kutheni lo mntu ezandibuza uba unayo ipassport lo mntana. Ndathi unayo ipassport. Ndambuza, why are you asking that? Wathi no, just for interest nje, for interest. But interest yakhe ebusuku ngo-8 uze ngepassport. Umntana naye emveni koko uthi for interest. Yabona uba there's no truth here. There's no truth here. But to cut the story short, bra, ingadange yabande loo nto leyo. Iphupha likaYibongwe lo representer i-country now, just to get a trial back under 17 was shattered on my face right there. And then ke ngoku ukubizwa kwale ntwana, it's kind of like opened those wounds ebesezipholile. Uyaqonda? So nyhani ke wabiza nda-excited, ndaqonda ndiyavuya, because that opportunity you will never know. It's a once in a lifetime opportunity. Sometimes it can come, it will never come again, and you will never know what will happen after yenzekile. It could be a life-changing opportunity. Mhlawumbi umntana abizwe phaya, but ke ivele yandenzela yandivusela nje loo manqina. But ke masindlule asikho apho a topic for another day. I think from me iyabonisa man nakuhlumile kuba sometimes i-football idinga i-patience eninzi, yabo. Yeah, when you get the opportunity you grab it, and I believe he did. He was amongst 2 South Africans who were in the list, I mean, that made the best 11, I mean, in this tournament. So for him, I was even listening to commentators ukuthi bebembiza nge-star man of the team. So for mna watching that, I think i-opportunity uye wayibamba izandla zoyi-2, wa perform, wathola i-man of the matches eziyi-2, thola i-assists ziyi-2 ndoda i-assist ozifumene ne-goal eyi-1 ne. Yeah, so I think we represente kakuhle ifani yakho kule tournament, but masithethe nge-tournament kancinci before sifike kwi-story sakho. Yeyiphi man i-opponent ongatsho uba hayi ezi bezisi-challenger kakhulu? Ngatsho iZambia.
iZambia ne. finance. Mm. Intoni be more challenging for iZambia because I believe ba nani nizitholile i-chances kule tournament kakhulu. Bendicimba uzothi iMozambique because nabo bebe when they nina equalizer ne yang 1-1 iscore kuMozambique. Mm. Yeah. So intoni be difficult ngeZambia xoyijonga. Anijonga like midfielder yabo like be strong na futhi like mawinga wabo bayagijima manje izinto eziyenza like igame ibe tough. Mangibuye kuwe tata ne. Yabona lento uyitshoyo uba ucoach Vela wazizela eCape Town ngokwakhe. Mna lo because of how important this interview is to me. I wanted to fly to Cape Town and have this sit down with you guys face to face because you don't know. I've been following Unyana Wako since he came. Siyamuva from a tournament since he came from Cape Town. Ukho umngani wami ose Cape Town uMr Sisusa uMr Ntobeko undithumelela i-post ne uthi please watch this boy. He was coming to play for under 13. Please watch this boy and tell me how he is. So first game yabo because badlala kufutshane nalapho ndihlala khona, I made sure ukuthi I was there and I gave him a feedback but this one is a special player. So but ndifuna ukuva ke ngoku uthola le call wena kuthiwa unyana wakho hardly 13 is going to Joburg. Hey, go kafuna iSundowns. Hey. You know iSundowns iqale yamfuna lo mntana ena-11. Ena-11 babezodlala lapha iKaapstad because lo mntana abo under 12 umdlale 3 years under 12. Okay. Umdlale 3 years but ngeli xesha iSundowns bambonayo una-11. Okay. Hayi bambona hayi bathi bane-interest ndive nje mna ngelaa nto kakezi-scout but ukungazide kube khonto izayo from Sundowns. Okay. Phinde ibe iKaapstad again abe ena-12 ke ngoku. Okay. Hayi ndibona ke ngoku iSundowns yamfuna serious then babe sebebaninzi ke abantu abamfunayo yabona. Ndibona uba iyamfuna iSundowns serious ndibaxelele ke la coach yeSundowns I think yayinguNobela nje hey Mr Nobela bakhona nabanye abantu abamfunayo lo mntana. Bakhona abantu abamfunayo but ndibe ngibona mna ngaphakathi kuba ndiyasazi isitayile sakhe lo mntana. Bengibona mna ngaphakathi lo mntana isitayile sakhe is a Sundowns. Uyayazi from senior team ndiyamazi ke niyokuthanda udlala ndaqiqonda but isitayile sakhe lo mntana lona sesesandana ngiqonda hayi andizuba entertain abanye abantu aba makhe ndijonge ezi-Sundowns bazithini. Hayi fortunately i-Sundowns ke nyhani ide ifike una-12 then ahambe around about ngeli xesha ngoNovemba kuthiwe bazawuya eRustenburg bodlala some team eRustenburg. Ndisiboniseke ischedule seSundowns badlala eRustenburg, badlala eMpumalanga, bazawudlala eBloemfontein, badlala ezo ndawo zonke, bazawudlala naseSoweto. Hayi ke bazidlala zonke. Hayi kunjani ndiyive i-feedback ndifowunelwe ngabantu ke mna bakhona abantu endibaziyo ngakuthiwa yeyi hayi besibona umntana wakho apha eJabulani ingathi kuseJabulani laa ndawo eSoweto iindawo ezinjalo besibona umntana wakho hayi uyadlala. So iSundowns isenza ke loo road show. Hayi ke ekugqibeleni bamthatha emveni ngoba emthathile ndathi hayi ke mntanam ufuna uhamba uthi mntana ndifuna uhamba ndiye kumamakhe. Hayi ke umntana uyahamba apho mamakhe aqhankqalaza hayi umncinci lo mntana hayi bla bla bla. Ndithi ndathi ndiyaqonda ngoku funeka ndisebenzise ngoku authoritarian kind of leadership ke ngoku ndidictate ke ngoku as the head of the household that no joker
mfazi wam, it's not about you, it's not about mna, it's about lo mntana. If lo mntana wants this, let him go. Because asifuna situation into yobana siyeke le opportunity apha and then kwaze kwale later elifeni umntana asikhombe ngomnwe apha, hayi ndandifuna sawuthi nona ndivumela. Ndithi no, let him go. It's not about mna, it's not about wena, it's about him. He must go. Then, and my decision is final in this case. I don't want to argue, I don't want to negotiate. It is final. We are up. That was it. Yeah, interesting story. Hlumile, I think ungamnikeza nje i-screen. This season, I think you guys were dominant. I-Sundowns iwine wonke nje lama divisions except for under 14. Yeah. So masithi nawe i-champion because buku under 15. Ungayidescribe uthi binjani season for wena? Uqala ku-under 14, yaphela isizini seku-under 15. Just ukusuka eCape Town ukuza kwakho apha eJoburg. Bekunjani kuwe ndoda? Beku-right, like i-season ibe-tough. Ibe-tough i-season, but like obvious thina as under 14 besiyazi like siluzile league. Manje coach Mark wangibiza ngizodlala under 15 vele ngabe ngijabulile mara i-tough ne-league then sayiwina. And kwi-GDL ne yeyiphi opponent otshoyo ukuba hey, or even if utsho i-players ke maybe unganixelela i-opponent and then unixelele i-players as very difficult to face? Team difficult i-Chiefs, Kaizer Chiefs. Yeah. Ayikho i-opponent ongatsho ukuthi hey iyanisokolisa lena intwana? Or player sokulisayo yeah. ngathi umntana kaPitso Uriya. Uriya. Strike. Yeah, no, Uriya is a big boy. Yeah, uyakwazi ukukora nje. And Okay. wena personally, if udibana nomuntu ne ongekakubukela udlala ibhola, ungazidescribe kanjani kuwe i-style of play sakho? Uyiplay njani nje? If mina bengekakubukeli, ungazidescribe kanjani? Ngathi like ngiyi-player like ethanda ukudlala ibhola ayi like uyilahla gogo. Funa sidlale ne-play skillful. Ama-pass, yeah. Intelligent. Mna ngingakudescribe xa ndikubiza ngegama eliyi-one ba play intelligent, but okay, here's one part that stands out for me kwi-game yakho, and ndiyafuna uba undicacisele uba uyithatha phi le part lena. I-physicality, uyiplayer engekho big. Siyabazi uba bakhona oMessi, they are not big but bayakwazi ukuba babe zi-big players. Uyiplayer engekho big but mna ndikubona indlela okhona ngayo in terms of ndisavakala ne? Yeah, savakala. Clear futhi. Indlela okhona ngayo defensively, either uyapressa from ifront or uyabuya to help i-defense yakho defend, and indlela ovakala ngayo xa ungenile kwi-challenge. Like i-physicality ndoda unale umfutshane kangaka uyithatha phi? Mina angidlali physical like ngidlala like ngisebenzisa ingqondo yami like obvious abantu ba-strong like bazofuna uwisa laba abangakho strong, so ngivela ngingene phambi kwakhe umuntu vele ngeke angenze net if wangithashisa by-5. Kukho igame eyi-one endiyicingayo bendidlala ne-Galaxy e-Alex, yakhumbula? Yeah. Very physical game, and the reason why ndisithi phaya ubuzibonisa uba nawe you might be short but you are a big boy because ubufighter back namajita, and i-parents bezishout ubuzivile ne? Beshout i-parents. Wena uziva njani xa usegamini like in terms of focus ke ngoku xa i-parents zishouta either zisupporta wena or is against wena kuleyo moment?
Ngishouta like obvious like ngishouta if maybe ngenza izinto ezi-wrong then like ngizozeka like izinto ezi-wrong engizenzayo. Then ngabe ngisapota ngifila like ngijabulile into ezinjalo. Ngiyabajabulisa ngendlela engidlala ngayo. Yeah, no, I think you kunjani esikolweni? Masiqale up. Ku-right. Yeah, I think you had a good year. I think season yakho was good. Ukusuka from under 14 to under 15, you are being promoted. It shows uba uyasebenza and I think you should uqhubeleke usebenze very hard and ukuba mina ndizithatha serious when it comes to football. I watch football and for me to see you and be a fan because ndiyi-fan yakho, I think it means a lot ngawe and I think from me to you is to remain humble, ungayeki ukusebenza, and I can see ukuba usuka ekhaya leni-right eliwom, utata ndiyambona, uyabo, and ndiyabona uba usuka ekhayeni lebhola. Learn as much as you can from utata, from ubhuti, and keep on working because ndiyakubona laa nto itshoyo uba udlala ngengqondo, very intelligent. Yeah, I think that's for mna uba ndibe-fan for umntwana ona 12, 13, I think it says a lot. It says a lot. But tata, xa uhlumile edlala, because I can see uba very, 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 very supportive, which mna I think i-blessing for uhlumile. Because zinintsi intwana that play, uyayazi intwana ezidlala ku-GDL mhlawumbi intwana izizele iyi-1, uyabo, kube kungekho mzali, maybe umzali akekho or umzali ukhona but akekho supportive. Ngoku uhlumile udlala eJoburg, use-Cape Town. I'm sure you don't miss a single minute of i-games zakhe, but injani la will yokuba ufuna ukuze eJoburg uzombukela live? Yeah, kuba ilantuka uyabona i-GDL ndiyayincoma, ndiyabancoma abantu abaphethe laa league. Uyabona le olu hlobo benza ngalo into yobana abantwana sikwazi babukela iimetshi zabo zistrinywe sizibukele. Hayi, iyayibhrida loo gap yento yobana ndingekho tu because ndiyazibukela each and every game zakhe and I'm giving him a feedback in each and every game. Besides le bayinikwayo phaa ngoocoach, nam ndiyabukela. Mna ndijonga kakhulu kumaphutha awenzayo, ndijonga kumaphutha kodwa azinitsanga ii-mistakes azenzayo. And ke nebhola iibhola ezi azinintsanga ibhola, even though edlala e-midfield but akanabhola zininzi. Ndiyane ndimchazele into you should be on the ball ixesha elininzi because xa usebholeni wena uclever kakhulu. Ifawuli nizawuyenza, ningafumani ifawuli, i-opponent hayi tata, andiyifumani mani ibhola. No, mntanam, jonga, xa udlala e-midfield there's no way into yobana ibhola zingakunqabela e-midfield. Ulapha esiswini awufani naxa udlala iwing. Abantu abanokhala ngebhola into yobana zibanqabele aba basewing because baxhomekeke kuni ninapha phakathi into yobana nibasaplaye ngebhola. So wena if every ibhola mhlawumbe awufumani from your teammate, ithathe from the opponent. You must show us your other side of the game, which is ukumaka. Xa ungayifumani from the teammate, go and mark it. Usesiswini, you are going to get ne-loose balls. Just one loose ball, pick that loose ball and make a forward pass. Andimfuni mntu opasa ibhola emva. And yakaba intwana qho hayi ndifuna ibhola. Unonyawo oluhle. Kakhulu nola ngelishwa ke thina sasidlala engcini ngapha e-State Cape ngelishwa. uJoma zange hayi andibona because uba uJoma wakhe wayendibukele ngendiyi-legend, ndiqinisekile nam ngendiyi-legend e-SA, qha ngelishwa zange andibukele kumJoma. But i-football ndiyamcebisa lo mntana because
kukho le lantuka njengoba nje engekho mkhulu, is not big. Sometimes unojajwa nakaloo nto, but ngimxelela into enye, you must double your effort because abantu baza kujaja ngoba the first thing abaza kukomperisha nezinye iiplay bathi this one is smaller than the rest, then baphasa i-judgment. But ke ngoku wena you must work extra hard, and nyhani uyayenza loo nto mntanam. Hayi, so far he drops, he goes, he drops, he try. Noba na awukwazi ulifaka inyawo umfutshane, awukwazi ulifaka inyawo, but the moment udropha back uvala i-passing channels ze-opponent, baza kunika ibhola, baza kunika wena ngokwakho upick up lolo ball and make it beautiful. Nge-forward pass andifuni ibhek base ebheke emva because sikora ngapha madoda, asikori ngapha, ipasi mayibheke phambili. Ndingadanga ke ndaxabana nocoach, but zilantuka ziingcebiso zam endimnika zona ezo. No, uhlumile ndiyabona uba why player enje, because le nto bendiyithetha kuye ye-physicality ndiyayibona isuka phi. Le nto yokudropha back uzo-assista defensively ndiyayibona isuka phi. Very, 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 very important. And even xa udlala closer to i-goals, you defend from there. Very important. So but ndiyeva uba utata wakhe wayedlala naye, so isuka kwi-genes le nto. Ubhuti wakhe uyadlala, ndinayo iprofile yakhe, ndike ndayifumana iprofile yakhe, well, to help uba akhangele. Ndiyamazi uIbongwe, and I am aware ukuba nobhuti wakhe omncinci ukhona nayo kule nto yebhola. So ayikhona likhaya lebhola eli, so hayi ndingakuphazamisanga nje. Yabona phaa elantukeni, phaa kuthi, phaa kule generation yethu ngoba sikhula, ibhola senditsho ibhola iphaa efemelini. Thina kwiklabhu yaselalini, ilantuka iklabhu yaselalini, sasivele sibe bayi-5, 6, 7 nje abantu, ngomnye ngokatata omncinci, omnye ngokatata ophakathi, sisibe yifemeli nje. Ibona uba akuzibakho tim bazinabakho ezi ze-brothers. So sikhula sinjalo, sikhula sinjalo. Imake ndicela udescribe uHlumile as if akekho. Ungumntana onjani? Hayi, yena umntanam uyamamela yena, uyamamela kakhulu. When it comes to into yebhola, uyamamela, uyayithanda futhi ibhola. Lo mntwana andifuni into bamamele ebholeni kuphela, funeka amamele nasesikolweni, yabo. So ngeli xesha ke esikolweni apha bayathanda udlala kakhulu, ufumanisa into yoba ezi ntwana ezi aziyanga kwi-extra class, so afuna ukudojanyana kunjalo. Ndithi yeyi ndoda, you must focus nasesikolweni, because eli phupha lebhola funeka lingabi lodwa, funeka lihambe nesikolo. Kukho incwadi apha eyayibhalwe ngomnye ucoaches phaa ebunto e-dual dream, suba nephupha eliyi-one, sufokhasa kwi-football kuphela, then fokhasa nalapha esikolweni, ngoba ngani i-football ayinazigqibo. Ngenye ixesha you might get a big injury or into enjalo, and ke ngoku uyayazi i-football yalapha eSouth Africa ke ngokuba injani ngoku i-football apha, ayinamkhondo ayinazigqibo nyana. Ubona a very, very good player, uyibone 1 year or 2 years, then awuphinde umbone uphi lo mntu, uphi, lahleke umntu egude enjalo, ungazi uba inoba kwakuthini. So ayinazigqibo man. So nditsho ukuthi ke abantwana funeka baqinisekise nasesikolweni, yabo, bamamele yonke indawo, not just ibhola kuphela. Ungamnikeza umboko. Hlumile, so after i-GDL khangibuyisa buyele ekhaya, uvele waya straight kwi-camp ye-COSAFA ye-under 15? Like khona, like imini bengithi ngiyahamba nesengipakile zonke izinto zami, like ngithi ngibuyele eCape Town. Manje basibize i-house father, abesibizela mina nomngane wami eRomini, like e-ofisini yakhe, abesitshela, then like sipikiwe, let's collab for a national team.
So ngelo xesha ukhumbula ekhaya ndoda, it's been ixesha elide ungafika ekhaya. So uyafika ngoku ekhaya, yintoni ofike waqale wayenza ngoxa ufika ekhaya after ibhola nje kuphila ibhola? Fike ndaya kumamam like ndambulisa ngamhaka zonke zonke nefamily yam. Abafana ngokuthanda umama. And then sekwenzela ukutya ndoda. Sendenzele. I think mna amazwi nje just to add kutata ne ebholeni senditshilo uba very very special player, very special player. But mna ndifuna uku-adda into yoba nasesikolweni uphushe even when it's hard. Uyabona le attitude onayo ebholeni uba sometimes igame inzima and then idinge wena into yoba you carry the team, you carry the same spirit nasesikolweni, and most importantly ebantwini, I think you're still going to be a big brand. You still need to become you can see Utatako is a humble person, remain humble and just keep on working hard. Ndifuna ngoku i-team oyisapotayo, not locally. Andifuna ukukufaka engxakini ungandinikeza i-team oyisapotayo locally, khawundinikeza i-team oyisapotayo nje abroad. Barcelona. Why? Like intoni i-role oyithandayo model ngeBarcelona? Like bayayidlala ibhola. Abayi emuva bayayidlala, na futhi i-role model yami ilapha. Ngubani i-role model yakho? Pedri. Eish, Antoni uyayazi ibhola man. Pedri, what a player. What a player. Nisupport team eyi-one notata phaa eSpain. Hayi nami ndiyiBarcelona. ndiyiBarcelona. iBarcelona, laa team leya. Uyabona the time iSpain idominator i-world football. From uyakhumbula beze apha bezodlala i-Confederations Cup. I think before that bawina i-Euro. iSpain yayidominator i-world football from there up until 2014 ngee-players zaseBarcelona. Hayi ebebedlala laa bantu. And ke into endiyithandayo ngabo iSpain, ayizo players zibig. Abantu ababig phaa mhlawumbi nguPiqué noPuyol. Ii-players onothi mhlawumbi zazizi-Giants. Then uyajonga Iniesta, ujonge Xavi, ujonge David Villa, ujonge Pedro, ujonge Fabregas. Zincinanana nje. Ziyayidlala. And ke ngoku ndiyane nditsho ke apha kunyana ndithi uyabona, there's nothing that enobhitha i-fitness. If ufit ebaleni, you mustn't get tired quick so easy. If ufit uzawulanduka same tempo from start to finish. There's nothing defeat. Whether you are big or small, those big long legs will get tired. If when you don't get tired, keep dropping, push, keep dropping. Baza kunika ibhola bazoyilahla uvala wena passing channels bazoyilahla bakunike wena uyilungise lo dlaka lebhola libe grand. Number one fitness. So Spain hayi that team Spain ish. Uhlumile ne, if khona intwana ne okay, I think I need to know uba usuka kweliphi because eFilipi ne. Intwana yaseFilipi, there's no way ukuba ikho intwana yaseFilipi eboniswa ngohlumile ngoku ngokusithethayo. Either he's 6 years old or 7, 8 years old. But ngoku ndifuna uthethe nale ntwana uba ukuze izibone
ikule level awukafiki andifuni ukuthi ndikwenzele i-big head ntwana ndithi ufikile, you are a big player and stuff. Yeah. But ndiyarhalela into yoba u-inspire intwana esakhulayo ezobe ikubukela because i-games zakho zi-on TV, you've played for a national team now. Uba yintoni efuneke iyenze le ntwana lena to get to where you are. Yes, usazokhula, usazothola even better. Sisakufuna ku-under 17, but ndicela ube ne-motivation nje kwintwana eboniswa ngawe nje. Okay, like stay humble, respect your coaches, mamela abo-coach bakho bathini, respect abazali bakho, and don't give up. Perfect. I think you don't even need to add that. Okay, uyigqibile watye wonke. Wagqibile. As long as you practice what you just said now we practice and because siyakubona, and xa sikubona kanje we know people are seeing you. You just remain humble, keep working hard, and you will get to the level that you want to get to. And ndikubuzanga nokubuza uba ufuna ukuyaphi and stuff, but I believe uba usabuya nisazokubona and have some more conversation now. But for today, I think singayivala tata ne. Ndinganigcini kakhulu. I think singayivala from here, and I'm very, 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 very thankful for El Xesha ninikeze lona. Like I'm saying, this for me is a big deal because it's history kaHlumile that will be there for years to come on the internet, because the internet doesn't forget. That's why I was even tempted to come to Cape Town, because I think it is a very big deal. So ndiyabulela kakhulu nge-opportunity, man. Yeah, mfowethu kubulela nathi man, ubulela nathi kakhulu phila le bhola. Ngoku into yobana iyasithatsha kakhulu into yobana abantu abale eGauteng benze ezi ripoti bazenzayo ngalo mntwana. Iyasithatsha kakhulu abantu abakude eGauteng, because we don't normally get that thina apha local. Asifumani nto leyo, so ilaa nto kwezifana nani nabanye abantu andizubabiza ngamagama because kwiplatform yakho ungababiza o-football stage. Hayi kule platform, hayi sibiza nantoni kule platform le. ezo ngwenye ezo zo-football stage man, benza baninzi nabanye man, baninzi nabanye man, ii-photographers, ooselula, ithepe ekuthiwa ngoo-Anks Sport ntontoni, Anks something, ndike ndizibone ziripota ngalo mntwana ndibe ndiqonda eyi madoda abantu aba inkulu into eniyenzayo man, inkulu into eniyenzayo nge-grassroots. So ndisho ukuthi siyabulela man nathi kakhulu. Enkosi man, enkosi kakhulu, enkosi kakhulu. Keep well. Hlumile, keep pushing boy. Sokubona next season sobe sisonke lapha sharp ndoda. Okay. Sure. Thanks man. Thanks. Okay, thank you for watching. But to the young ones, remember, do not forget school. Football must always go together with school. It's a short career. There are no guarantees. Do not forget school. Hlumile said, respect your parents, stay humble, work hard, and do not give up. Those words, please keep them. For now though, until the next